Iya, tete nandi popife ovafimanekwa, ovaholi novalanduli vounamambo va Alex Johannes. Iya, hano nena apa ndeke tu twikile netukulo letu etitatu. Kudja ngaho mokambo ketu enya oko Onghoshi yomeemwandi damukukutu waMbekele. Hano onghoshi yomeemwandi damukukutu waMbekele, onda inekela etukulwa lotete, etukulwa etivali aishe owa endela pamwe nomufimanekwa. Iya, etukulwa etivali, etitatu, manga mukukutu ta shikula ovakulunhu a finda molupale, ove udite nokuli onghambe yomavava eshi tai litumbula, omututu wanambolo womavava tau dana epele mombada. Eimbi tali shiki eemwilwa ngoshiva, hano tali holola kutya oku vaile ova alukako. Helao Odila okwa djako nayo ayukilila pomiti dolupale. Ndele nefimbo eli manga ngeno ta fiki polupale, okwali unene a haluka mokumona Shimbidja a hekalala momukala. Okwe lipopila momwenyo ye a limbililwa ta ti, Shimbidja eshi she mu eta pondje oshike? Ndele omesho ovakulunhu oo a mona otae mu fiye ngaho tuu ofika? Oixuna shili. Ekondobolo eshi la kangheka odila komiti lo ola dja ko nokuli li kwete omwenyo waMwashekele ndee te u eta polupale opo a hanga ovakulunhu ve li omitumba. Hano Helao polupale okwe uya po e li ngaho pamhepo ngaashi ovakwaufiku vedimo laye. Xekulu Pambekele vo namukukutu ove li moipundi ei yakula va shaama. Omanga koshipundi shovalumenhu oku na xekulu Ngwadjauleni yaShipindo. Koipundi yovalikadi okwali ku na inakulululwa Ndinovanhu oshoyo Mwelitya. Hano oifitu yedimo okwali ili omityonghe ya taalela kediko. Hano omatikinya oo eli ane oshoyo epumutu olo la londa koshifonono. Ohai kanyatulula hano oinima eli loshipala shafa shomunhu lo olafa onghambe okwali lili ngaho nalo omutyonghe la pwaama ondalu. Helao okwe uya ndele ta kala omutumba a shaama naxekulu Ngwadjauleni. Ye e kwete tuu ngaho omwenyo waMwashekele. Hano nonyala yokolulyo. O, waaluka ino kala ko? Mukukutu ta pula omona. Ahowe, tate, inandi kala ko ngaho. Omwenyo wa tuma nge oyou, osho Helao a nyamukula. Fimbo e li Mbekele okwa nyamukula ta ti, Oi, haiti, hamba mukukutu wa dala, ove wa tupifa omulumenhu ngaho neemwiya depata mboli nani hadi li meke lela lomulumenhu efike opo ndele ota kufa nale ovanhu eefika, oyo omhedi yongaho i li poima. Sho osho nee oshinima twa hala medimo omu. Manga nee tu li opo ovalumenhu onye. Omulumenhu ou omwe mu nakulila shike omwenyo oo? Mukukutu ta nyamukula ta ti, Ongaashi tuu wa lombwele ano wa lombwele nge omafiku a tetekela kutya nandi lilongekide, shaashi oufiku otau ningi u dalele nge ondjaba mafiku. Ame nda hangwa tuu nde ku lombwela kutya itandi dulu okuya ndele epata ihandi li fiye lihe na omunhu omwiinekelwa, e na ekipa la kola novakulunhu lela shaashi oinima oyo tu na opo otai halakana po. Opo nee ndi shiive kutya Kambiya nandi mu xunganekele ngoo oxumba shili, shaashi omumati wange ou oye handi litangele. Nena okwali nde mu tuma a etele nge nee omwenyo womulumenhu oo Mwashekele. Mwashekele naye ke fi ngaho okatana, oye na ngoo okadikwa ke na omikwi da pama ngoo mbela. Kakele Manga tu mu wete e li apa otashi ti Helao okwa pita etanda. Kanyeumbo okwa panga neendjo dange ndele fiyo eluwa eli omulumenhu oo ke na eshi a futa ko nande. Omolwa nee shaashi omaufiku ange okwa pwa ko, ondi wete eendjo dange ite di futu vali, osho nee nda tumina omumati ye e mu ninge omalolelo aye otete. Omuxungu Mbekele ta nyamukula e udite etumba, nomesho a yukifa kuHelao ndee ta ti, Ohoo, hamba, nani osho di li ngaho. Ae, oinima iwa lela yo. Ovo ovalumenhu twa pumbwa ovo. Helao, mulumenhu ove, ove ku vala xo. Okuhamana po efimbo shaashi hamushakali kwete okueta eehengo. Fye tu ningeni ovanapya tu fe ina yaFimbi. Oye litakeka metoko lomutenya. Hano onda hala ngoo okuuda kutya hano okalumenhu kenya ke li momukala otaka ende ngahelipi moulukena? Ile onaini twa tameka eexungi hadi kala novanamwenyo, nditye ovanhu inava pashulilwa oiti yepata eli? Odala mukukutu tai nyamukula. Aaye ame ovanhu aveshe okwali ndeva lombwela va ka nangale ngaashi ngaho shito. Shikwao onhu yange ngaashi ngoo omwanga ndei pandeka. Shoo shimwe vali omu omuna eemhango odo dina okushikulwa. Nokuli muna imwe tai ti hamunhu a ende nande oufiku pondje naau taipo okuna okuhokolola hano okuna okuhoolola omwenyo ile efyo. Nghifi nee ngeenge omhango ei kaishii ile pamwe aame adina. Omwakandi novanhu tai nyamukula taiti ndele paife ota ningwa ngahelipi mutekulu wange oo yee eshi amona oshihapu ita ka hokolola nande oonanghali vokeulu osho oshififohoni shongaho. Mbwadjauleni ta nyamukula tati naame olo nee elipulo ndina apa. Omulumenhu nakufe ashike ondaka yee aha dule vali okupopya. Mukukutu ta nyamukula tati ovafitandaka navo ohava udike mo ngeenge tava popi hano natango ngaho ota dulu okupopya ashishe. Onghene ame ondi wete nakufa ondaka hano akufa ondaka osho itashi piti shapo nakufwe ashike ofika. Mbekele ta nyamukula tati omulumenhu oo ame ohandi mu tumu mofuka. Ohandi mu ningi okadila ndele taka tala nhumbi te lixupifa mwene meefuka omo. Nongeenge ota ka kala okadila haka popi nena naka ninge okaweleli komofuka neke lixupife yemwene shaashi ita dulu okudipawa shaashi owetu onde ke mu tuma nokuli manga ngaha. Omuxungu eshi a popya ngaha ye okwa fikama nokuli e nodibo yaye meke nokukatuka a finda momukala omo mwali muna Shimbidja a fikama. Okwa fikila te mu tenheke onondje pokati komutwe nokuhovela tati oove okudja nena ouna okuninga okadila shaashi eshi wa mona kashifi sheenghama doye. Mopaife oto ningi exwalukula inda mofuka omo ove uka hepe ovakongo, omayoka, omakodi ndele nomahanganime. Efimbo eli Shimbidja shilishili okwa shituka po okadila kokoluvala litilifa nako taka tulwa oluvala lilaula komavava nokutuka nale nokuli ina popya ngaho nande osho oshitya shimwe. Shimbidja a ningina momilaulu omo nomahodi taa shisha. Konima omuxungu okwa alukila molupale. Kalume onde mu tuma mofuka ngaho, osho a fikila ta popi manga ta kala omutumba. Helao eshi sha ningwa kuxekulu Mbekele kakwali eshi udite ko. Voo naShimbidja pokati kavo kakwali totile po nande omeva. Oye makula waye onghene neumbo okuwete tali mu ningile lakula paife kutya apa. Okwali ena ediladilo ngeenge xe a kandula ondjafa apashule Shimbidja omesho ye a kale naye e wete eshi tashi linyenge mounyuni wovanhu vena omesho. Helao nondaka tai kakama. We mu ninga nga okadila, okadila okakwashike? Mbekele ta nyamukula tati onde mu ninga exwalukula atuka ya nale. Helao omwenyo okwali wawa pedu ashike ine shi holola. Okwa tokola momutima waye kutya Shimbidja ngeenge okwa ninga okadila okuna oku ke mu konga ndee te mu eta meumbo kutya ngaho otashi pula shike. Omuxungu Mbekele ta twikile ta ti, Mukukutu ongaashi ngaho nde ku lombwela okudja nale, ndee manga tuli opo olile ta pindi omalodu hano? Mwilitya ta nyamukula ta ti, Haye, ombili omukulunhu mbela ohandi shi kofa mo ngaho. Konima okwa pinda omalodu oo taa mailuka afa omeva taa fuluka, oo a ninga etutu litilyana hano eenda moshitoo osho sha enda sha tumbwa kuKanyutululeni. Omuxungu eshi a pewa mo eholo limwe, okwa hovela ta ti, Iyaa, mukukutu, paife ove efimbo opaife ove u shikule eemhadi detu. Owe lilongekida ngaho ndishi? Ondja yamukukutu tai nyamukula tai ti, Ame onde lilongekida nale. Eshi u wete omumati e na omwenyo meke ngaho otashi holola kutya okwa pita etanda. Ihandi kolombwa ihai weda shapo hamo oshivambelo shovakwanekamba ya dja. Ame onde lilongekida. Mbwadjauleni naye ta i mo ta ti, Kombinga yeenghwandabi do odi li peni? Shaashi nghi wete mo tuu eenghwandabi omo. Mukukutu ta nyamukula ta ti, Eenghwandabi odi li koshimolo, kakele ohandi fi oshisho kutya oda fika moulefimbo lixupi. Dimwe odi li ashike ponalusheshete opo, dimwe odi li ponghalulu opo, dikwao oda enghena popepi, odi li ashike pomatunu aashipepe lwaapo. Doo dikwao odo nee dafa dili kokule di dule koituni yongwe kakele helao omo eli. E na okukwata omututu waNambolo ye ovanhu e va fikifile elaka olo hano omaufita a endele ko nale. Odo odiwa ngeenge nani osho dili ngaho. Otwe uya twa etelela oiti yedimo oyo. Ndele oi na okufimanekwa nokwiitavelwa unene tuu kwoove Helao ou to shaalele edimo eli. Ashishe shi li moyuunda omo oshavo. Ou i wete aishe oyo wa tala momesho oye ndishi? Hano oyo oiti yedimo, nditye ovo eemwiya dedimo eli. Ndele eshi ve li ngaho ova pumbwa efiloshisho nongeenge owe va kwata ondjebo yomufuwa, nena kala ushi kutya ove na oku ku talifa nambwa. Ndaaluka xo peemwandi domoluvanda omo okwe ku twala mo ye te ku fatulile ashishe eshi ndaluka. Helao fimbo eli ta nyamukula ta ti, Aaye ina twala nge mo ngoo manga tatekulu. Oike mbela ine ku twala mo ye oye ta ti okwe ku lineekela ile okwe ku lineekelela oiti. Hano okwe i ku lineekelela ngahelipi mboli? Ile okwa teelela e ku lombwele shike? Onaini tamu liiki nayo? Mukukutu ta nyamukula ta ti, Aaye peemwandi inandi mu longa po ngoo manga. Okwali ashike opo nda hangwa ndi mu twale po ngeno nena ile ngoo nee mongula. Ame yoo handi mu fatulile ashishe eshi shi na okuningwa naashi shihe na okuningwa. Ndinovanhu ta nyamukula ta ti, Nghi wete ngaho natango sha puka shaashi ove natango ou na ko omafiku atatu ile ane kedu oku. Oto fikama ngaho nee nande omongula ashike dimbulukweni kutya oinima yovakwanekamba ihai fyuululwa ndele ohai handjwa. Ngaashi naana ove toi handje komona woye ngaho ile ngaashi ngaho wei fiililwe kuxo. Inamu ka tumakanifa nande. Helao ou udite ko? Omuxungumbekele ta nyamukula ta ti, Osho lela, kakele okwa li ndi shi ngeno hatu dipaa ongobe ei, twe uya nayo fyeni tu lyeni kakele manga omunghalavili wa tanauka nale, ngaho nena opuwo. Ngaho uh, omongula ngaho ngoo nee. Ohatu ke uya ashike mbela tu shi ningeni vali efiku limwe. Ndele mboli aaye onda dimbwa. Mukukutu, ongobe ei mboli ohatu i ku fiile ashike ndele tai tomwa ongula yefiku ovaneumbo tava fiki hano shimha va fiki keshe umwe manga ina tula ngaho oufita waye koshuunda ne uye meumbo ndele tamu mu pe oshipambu kexuli. Inali kala la pya unene shimha ashike la enda pediko. Shimha ovaneumbo aveshe va li va makele ko opo nee nawa tamu tamu tukulile ko ovanhu aveshe ve li meumbo. Omunhu keshe na makele ko ndele ta pona nawa ota ka fila shi nena ovakulunhu otave ke mu kuwila onghuwo ndele nomafiku aye kedu oku otaa ka naipala. Ongobe ei otamu i dipaele ashike meemwandi mwinya ombelela yayo aishe nai lixwepo kakele ashike kexuli olo ndati kufei mo. Monena nashiwanene ashike shaashi onda hala ngoo oku ka pitaapita manga etango lomoshilongo inaali mona nge. Ya omufimanekwa, osho dali ngaho metukulwa letu eti etitatu. Ohandi ya ndi kupe okatendo kotete metukulwa etine. Hano etukulwa etine, konima eshi omuxungu ou a popya ngaha okwa fikama ndele novakulunhu aveshe tava fikama pamwe nomatikinya wavo ndele noiti aishe yepata. Mukukutu ovo ashike va fyaala mo molupale naHelao tuu womona oo ha eda omwenyo waMwashekele natango meke. Mumati wange nafye natu ye tu ka ende keuluvi opo mongula tu penduke hatu meneka tu ye keemwandi ndi ke ku ulikile oiti yepata ngaashi naana ndeshi lombwelwa ile ngaashi ove yoo weshi uda. Okudja opo ouna okukwata nakanya kehadi oivela moshitomo ndele to i komalalo opo u ka lombwele ovaneumbo aveshe opo va ete oinyenye yetu yepata oyo keumbo moule wefimbo lixupi nditye nava kale va fika monhele inya. Ovanhu nava nangale tava ende ovo. To va lombwele to ti, Hamunhu a fiki moluvanda lange etango la twa ongolo, sho oshikwao, manga eenghwandabi inaadi fika moshiunda, omuneumbo keshe ne uye meumbo ye a like exuli ngaashi naana we shi uda. To va lombwele yoo to ti, Eenghwandabi deemwanekamba nadi lixwe po, ndee inaku tokokela nande oimwe. Naau ta ka tauluka elaka lange nena ye naye oku na okudjala oshipando. Kapu na okulila okafima koluko. Helao ta itavele nokonima okwa twikila vali ta ti, Eewa tate, osho ndi na okuninga kakele ohandi ti paife omwenyo ou ohandi u ningi ngahelipi? Mukukutu ta nyamukula ta ti, Omwenyo oo oto u tula mekende ile ngaho moshikola eshi tashi ka kala shoye mwene itashi kumwa nande okulye. Hano oo ngaho omwenyo woye wotete nditye ngaho olo emona shaashi shima una eemwenyo dovanhu ngaho nena pamhepo ove omukengeli waxuuninwa. Nande owa mona ngaho wafa uhena nawa eenghono. U wete to nghundipala, nena odo eemwenyo una okulongifa mokumona eenghono dipe ile mokulinghonopeka. Eemwenyo odo ohadi tomola ongushu yoye moshuunda sheemhedi omo uli helao. Iya omufimanekwa fyeni ohatu xulile apa netukulwa letu lotete metukulwa okatendo ketu kotete metukulwa etine. Iya apa ohandi ti ashike omufimanekwa ou wahala full audiobook yokambo aka ile wahala osoft copy yokambo aka ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owakwatafana na Alex Johannes ngaho owamona o full audiobook yoye owamona o soft copy yoye. Tangi tangi unene shi hamonafana omuti nomuti. Fyeni ovanhu vemadi tushakene metukulwa lashikulako.